Kada je čovek u dilemi koje je mišljenje najistinitije, treba da se opredeli za ono koje je najpoštenije. Siniša Kovačević, dramski pisac, reditelj, profesor dramaturgije na Fakultetu umetnosti u Beogradu i narodni poslanik. Trostruki je dobitnik Sterijine nagrade i trostruki dobitnik nagrade Branislav Nušić za pozorišne drame. Njegova TV drama Novo je doba uvrštena je u 10 najboljih TV drama kao treća po redu. TV drama Svečana obaveza svrstana je u 5 najboljih TV drama ikada snimljenih. Drama Mala šala uvrštena je u 4. knjigu antologije savremene TV drame. Ima 4 nagrade na Festivalu filmskog scenarija u Vrnjačkoj banji. Zlatnu mimozu za scenariju igranog filma Bolje od bekstva. Za isti film dobio je i Kristalnu prizmu, koja se smatra srpskim Oskarom. Poslednja u nizu koju je Siniša Kovačević dobio početkom ove godine je Velika Vukova nagrada za izuzetan doprinos u kulturi Srbije i na svesrpskim prostorima. Oženjen je glumicom Ljiljanom Blagojević sa kojom ima ćerku Kalinu, koja je takođe glumica. Siniša Kovačević iz drugog ugla. A otkud dramski pisac, umetnik u politici? Pa, teško je pitanje i mudro je pitanje, ne znam da li će odgovor biti toliko mudar. Pa ja mislim da je vreme takvo da je sada prosto određeni sistem odgovornosti vam nameće činjenicu da morate ući u politiku, čime god da se bavite. Na koncu konca bolje da se vi bavite politikom nego da se politika bavi vama, jel? Jer ako se vi ne bavite politikom, ona se bavi vama, završite ili u rovu ili u grobu ili završite negde izvan granica ove zemlje. Meni se čini da iz viška odgovornosti moje i viška ljubavi prema otadžbini koja mi je data, je to bilo jedino moguće i logično reagovanje na sistem vrednosti oko nas. Ili bre? Došao si ovde u moju školu da diluješ, a? Kažu, to više nije tvoje, znaš. To je konfiskovano. Mislim, ako razumeš izraz. Fin, dečko, slušaj. Nije meni trebalo to iskustvo skupštinsko nimalo, niti sam ja žudeo za njim, pravo da vam kažem. Ono opet tako nametnuto kao sticaj okolnosti životnih, istorijskih, mali paradoks životni. Ima toliko drame svugde oko nas, znate. Novinarima i piscima u Srbiji je jako interesantno u trenutku. Da, jednom prilikom ste rekli da je teško napisati dramu u Danskoj, a da je lako u Srbiji. Pa vidite li, ceo život jedan dobar novinar, recimo u toj malo pre pomenjenoj Danskoj, je u strahu hoće li naći temu za sutra. A pogledajte samo koliko obilje bizarnih i svakakvih tema je, dakle i novinarskih, a i umetničkih oko nas. Sirotinja na nesreću nudi teme, stomak, glad nudi teme. I onda se kao posledica svega toga šta pojavljuje? Pa pojavljuje se bezrazložna ubistva, bizarne teme jedna za drugom. Znate, činjenica da prosto ne možete da atribuirate u sebi ideju i stav da ćete sutra možda biti u situaciji da sa svojim unučetom govorite putem Skype-a jezikom koji vi ne razumete je već dovoljno intrigantna tema. I ja bih jako voleo da ta činjenica prestane da važi, da Srbija prestane da bude zemlja zanimljivih istorijskih čitanki, da uđemo u jedan dugi dosadni period, a da tu cenu platimo mi, vi i ja, dakle pisci i novinari. Rado ću potpisati tu žrtvu istog momenta. Dobar dan, američka ambasada ovde. Moram da vas zamolim za jednu usluga. Naša državljanka se nije javlja u New York od kad je stigla, pa njeni roditelji brinu. Uči vaš jezik, da. Da li pišete neku dramu trenutno? Pa ja živim od toga, ja nisam čovjek koji se uhljebio na drugi način, znači nemam ni pekaru, ni mesaru. Da. I nemam, da, ni crni džip i imam sivi džip. I dakle, živim od toga. Evo sad upravo treba počnem da radim jednu novu predstavu u Narodnom pozorištu u Beogradu
ali je i dobro što, znate, kad vas život tera da taj mikrofon držite u ruci, kad niste u situaciji da vas kod kuće čeka pun frižider i plaćeni računi, jer ste, ne znam, pored toga što se bavite novinarstvom, otvorili 3 butika, tvrdim vam da je to stimulans za dobrog novinara i da u tom smislu, dakle, imati osnovnu ideju da je matična profesija taj intelektualni pokretač u vama, od lekara pravi dobre lekare, od zubara dobre zubare, od ne znam, pekara dobre pekare. Jel? Vi ste i profesor na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu na predmetu dramaturgija. Da li ima talentovanih dramskih pisaca među vašim studentima? Ma ima, kako da ne. Znate, ima jedna sjajna priča narodna kad su pitali seljaka iz Ivanjice kakav je krompir, on kaže ovaj krupan je odličan, a sitan ništa ne valja. Tako je i sa studentima. Oni su vredni, ambiciozni, dakle to ih krasi kao generaciju. Ne mogu svi biti jednako daroviti, ali je problem u tome što ova država ne nudi ništa da im ponudi šansu, da ih uhljebi. Moji studenti, nažalost, su rasuti diljem sveta. Si čitao ove grafite po kraju, a? Čubura je raj. Samo šteta što ti odavde nećeš da izađeš živ. Sad jedna ekskluziva za vas iz parlamenta. Po novom budžetu nećete verovati koliko je odvojeno za kulturu jedne zemlje kakva je Srbija. 6 promila. 6 promila, uvredljivo je to reći. Nemojte to, kad budete u situaciji da budete negde sa kolegama iz regiona, budete sa Crnogorcima, Bosancima, Hrvatima, nemojte nikom da kažete da je to sramota. Njihovi se budžetski procenti u odnosu na nacionalni, dakle, budžet mere procentima, ne promilima. Tamo gde nemate 2,5% smatra se po svetskim standardima da nemate kulturnu politiku, nego je kultura svedena na nivo incidenta. I što je nevjerovatno, nailazite na tu vrstu gluvoće kod ljudi koji na to treba da reaguju. Da li je sirotinja zavladala? Jeste, ali ogromna je, draga gospođo, razlika između sirotinje i bede. Ako treba da budemo svi siromašni, ajde da budemo svi siromašni. Nemojte da jedni budu siromašni, a da drugi budu bedni. Naročito ako ta beda treba da pladne na pleća elite jednog naroda. Znate li koliko danas vežbaju niški simfoničari? Probude se ujutru, vežbaju, idu na probu, vežbaju, popodne vežbaju, uveče idu da sviraju. To je takav. Znate li koliko je krvi u jednim baletskim patikama? Znate li koliko muke treba da se napiše jedna loša drama ili loš roman, a kamoli dobra drama ili dobar roman? Znate li koliko dara treba da bude u prstima i u duši jednog mladog čovjeka da bi on znao da iz jednog kamenog bloka napravi skulpturu? A mi se prema tome odnosimo sa jednom onako indignacijom, potpuno, čak bih rekao, s prezirom. I ta cena mora se plati. A znate kako se plaća? Plaća se tako što kad odete na, recimo, ako pogledate na što nam liče naša deca, naše ćerke, idite na jednu maturu ili jednu svadbu i vidjet ćete da oko vas ima nekoliko stotina striptizeta u pokušaju. Idite na maturu i vidjet ćete da oko vas ima nekoliko stotina tabadžija i telohranitelja u pokušaju. Idite, pokušajte da razgovarate s njima, vidjet ćete da govorni fond svede na 14 retorskih fraza, od kojih je najčešća brate. I znači ono što ne platite na mostu, platit ćete na ćupriji sigurno. Vaša velika drama nalazi se već 10 godina na repertoaru Narodnog pozorišta u Beogradu. Kakav je to osjećaj kada se zna da je i na premijeri doživela najduži aplauz koji je ikada zabeležen na pozorišnoj sceni? Pa dobro, kako da, bio bih neiskren kad bih vam rekao da mi to ne prija, da mi to prija. Mislim, to su zaista toliko retke situacije da zbog njih se valja baviti tim poslom, valja živeti zbog njih. Nisu sve moje drame sa takvom vrstom glorioze ni započinjali svoj život, ni završavali, a ovo se zaista možda dešava jednom u životu, jednom u karijeri, 2 puta, 3 puta maksimum. Odakle vama taj podatak da je to najduži aplauz? To je tačno podatak, da. Ima jedan pedantni hroničar, to je već jedan gospodin u respektabilnim godinama,
inače Zemunac koji se time bavi već nekih 60 godina i on to tako beleži. To je sve istina što ste rekli. Apsolutno je sada, da li je, pomalo je to onda, ako nemate izgrađene mehanizme samoodbrane, možda bude destimulišuće, jer kako onda raditi sledeći projekat, šta raditi sledeći put, ali Kako nadmašiti sebe. Lepo je činjenica da vam, znate, glumci ostare igrajući vašu ulogu u kojoj ste vi napisali, izrežirali, pa onda morate neki curetak koji je, ne znam, sa 20 godina kao student druge godine ušao u vašu predstavu, morate da je zamenite, jer umeđu vremenu je ona postala zrela žena, neka deca koja su igrala u predstavi sa 7-8 godina, sad su studenti glume i tako. Lepo osjećaj, zaista. Velika drama Siniše Kovačevića. 10 godina od premijere. Velika scena Narodnog pozorišta u 19:30 časova. Čestitam. Početkom godine dobili ste i veliku nagradu, Vukovu nagradu za izuzetan doprinos kulturi Srbije i na svesrpskim prostorima. Koliko ta nagrada znači za vas? Pa vidite, to je dobra definicija i definicija te nagrade me čini srećnim, ali jel možete da mi verujete na reč, evo bit ću pred vama potpuno iskren, ta nagrada nešto osim te sjajne dijagnoze koje nosi u sebi nije obradovala. Nekako mi se čini da mi je, rano mi je za te rezimeje, za životna dela, nekako mi se čini da još mi krštenica nije toliko žuta. Prosto nisam mogu da verujem sad, znate, da juče sam, ne znam, bukvalno bio konkurentan za debitanske nagrade, sad odjednom nagrada za životno delo, ali lepo je, nekad nagrada čini čast čoveku, a nekad čovek čini čast nagradi. Ja, gledajući društvo u kome se nalazim, dobro mi u tom društvu, zato me ta nagrada, eto, raduje, bez obzira na tu tužnu dijagnozu da je životno delo. A kako je to živeti sa dve glumice? Pa, sa jednom sada. Druga ima, hvala Bogu, svoju porodicu i svoj život, ali lepo je, zanimljivo je, u svakom slučaju, malo i stresno, ali dobro je kad imate unutar porodice o čemu da pričate, o čemu da se svađate, jel? O krvavom raspadu jedne velike zemlje kroz strašnu sudbinu jedne male porodice. Po tekstu Siniše Kovačevića, poslednji film Živojina Pavlovića, Država mrtvih. I za kraj jedno pitanje koje apsolutno moram da vas pitam, jer to i gledaoci emisije nekako očekuju. A to je, ja sam Olivera i ja sam Plavuša. Da li ste imali problem sa... Pa nisam ja imao problem, to je nametnut jedan potpuno, kako da objasnim, nepotreban spor. Dakle, u jednoj mojoj skupštinskoj debati sa odsustvom svake vrste koncepta u vođenju nacionalne televizije, neću reći javnog servisa, jer mi se taj izraz nimalo ne dopada, ja sam rekao da u odsustvu svake vrste programa i koncepta poslednja odbrana tog istog nacionalnog servisa su Plavuše, koje se smenjuju vodeći jutarnji program, vodeći vesti, vodeći vremensku prognozu, čitajući sportske vesti, vodeći prvi, drugi, treći dnevnik i onda je to tako prošlo nezapaženo. Onda je, kad je to pitanje posle nekoliko meseci ponovljeno, da li iz manjka inteligencije ili iz viška lojalnosti, taj front udruženih Plavuša pokuša da me proglasi mizoginim tipom koji ima nešto protiv Plavuša. Nemam zaista protiv Plavuša, imam ih i u porodici. Da su crnke dominantne, dakle, u vođenju nacionalnog programa, ja bih rekao da se radi o crnkama, ali njihov problem je upravo, čini mi se, u višku lojalnosti i u tome što su trebale da budu jedna isturena breša, barijera, dakle, da odbrane onoga protiv koga je upravo to i bilo upućeno, je tako, protiv onoga koji je najodgovorniji za odsustvo tog istog programa. Tako da, mislim da su i one same shvatile da su izmanipulisane i da se u svemu tome kolateralna šteta, ali to se rešava sa lakoćom. Promenite marku farbe koju koristite ili promenite frizera i onda niko ne može da vam kaže da ste Plavuša. Na kraju krajeva žene su bolji deo čovečanstva, to mi verujte ne reći. Hvala vam najljepše, bilo mi je zadovoljstvo. Meni takođe, Plavuša.
Nakon 4 godine ponovo u simfonijskom orkestru nastup trija Anima. O tome nam priča Ana Veličković-Igić. Imali ste priliku da čujete u prvom delu kompozicije koje su bile posvećene Konstantinu Velikom i izvedene u čast velikom jubileju koji će biti sledeće godine u Nišu, jubileju naravno 1700 godina Milanskog edikta. To su dve premijerno izvedene kompozicije večeras u Nišu, kompozicija Točak istorije našeg niškog kompozitora Bojana Stankovića, kao i kompozicija Drvo slave po kojem je i ovaj projekat dobio ime, Vere Stanojević, naše kompozitorke koja živi i radi u Americi. U drugom delu programa imali ste priliku da čujete pesme iz ovih krajeva, veoma popularne, naravno umetnički aranžirane i priređene za ovakvu vrstu koncerata. To je nešto čime se trio Anima bavi već godinama unazad. Trio Anima postoji već 10 godina, tačno 2004. godine. Pored mene čine ga i profesorke Aleksandra Ristić, mezzo-sopran, Ingrid Janković na klaviru. Mi smo se zaista godinama unazad trudile da se predstavimo što široj publici, kako u Srbiji, tako i u inostranstvu. Evo, već pre mesec dana smo imale priliku da zatvorimo manifestaciju Mesec srpske kulture u Budimpešti, koncert koji je održan u ambasadi Republike Srbije i bilo je zaista divno. Nakon tog koncerta dobile smo puno još ponuda za naredna gostovanja i eto, ja mislim da je to više nego dovoljno. Niškoj publici se predstavljamo posle 4 godine, tako da se nadam da su se uželeli malo za nas. Iako se Grčka nalazi u velikoj ekonomskoj krizi, kulturu su ipak podržali. Pesnik Momčilo Radić približio nam je grčku poeziju. Janis Livadas je, Janis Livadas kako bismo rekli ovdje, je grčki pesnik, vrlo mlad, znači on je rođen 69. godine u Kalamati na Peloponezu i on je zapravo počeo svoje pesme da izdaje putem blogova i objavio je jednu veliku zbirku u Grčkoj u jednoj izdavačkoj kući koja se zove Kedros. To je zbirka koju sam preveo na srpski. Inače, njegova poezija je odjeknula među mladim pesnicima
trenutno živi u Parizu i prevedene su nalaze se u američkoj štampi, francuskim, hrvatskim, prevedene su na francuski, hrvatski, indijski, irski, španski. Vrlo je teško da govorimo o tematici poezija. Poezija je sve, poezija je jedan čin životni, kako je svaki pravi pesnik shvata. Tako da je Janis napisao ovako: poezija je privilegija, jezik prima pesnika u goste. Pesnik mu duguje apoteozu, oduzima nevinost svakom dokazu. Upravo zbog toga se poetski govor gotovo uvek nalazi ispred svog najbližeg tumačenja. Naše autore odlikuje visok kosmopolitizam, moderni izraz i savremenost pesničkog izraza. Prva knjiga koju smo mi objavili, to je bilo prošle godine, radi se o antologiji njujorške poezije 21. veka, dan kada je umrla Lady Gaga. Janis Livadas je nekako logičan nastavak toga, jer on je autor koji je prilično mlad, rođen je 1969. godine, a iza sebe ima 15-ak zbirki poezije. Ovo je pesma koja se dopala čitaocima na niškoj televiziji, koliko sam shvatio, pa ću pročitati nju. To je treća pesma u zbirci i zove se Subota. Subota. Onaj sam tamo što dođe i živi moj život. Nešto nas spaja, iznošena čarapa smrti i druge stvari. Posmatram matericu matere njegove. Presušila je od čekanja da joj se vrati. Matericu svoje matere. Svugde uokolo prostrala je novine da bi me što ranije čula kako dolazim. Gazim po naslovnim stranama, obučen kao onaj drugi, ali ona me prepoznaje. Subota je. Ostajem nepomičan, glumim kako čekam da ova pesma prođe. Izložba o Beogradu u galeriji Srbija. 38 umetnika i 45 dela. Sve ovo što vidite na ovoj izložbi, to su radovi iz Fonda Muzeja grada Beograda, umetnička dela, i svi su iz 90. godina. Svi su nastali u tom periodu i oni, kako bih rekla, reprezentuju razvoj umetnosti u toj deceniji. Ovde je izloženo 44 rada od 38 umetnika različitih generacija, što je karakteristično za beogradsku, verovatno i za scenu u čitavoj Srbiji 90. godina, nema tu nikakve razlike zapravo, da su podjednako zastupljeni umetnici svih generacija. Kad kažem podjednako zastupljeni, mislim na umetničkoj sceni.
bilo je najteže izložiti ih zajedno, zato što, kao što vidite, to su sve vrlo specifične poetike svakog od njih. U jednom prostoru koji je objedinjen je jako teško uklopiti to. Tako da stvarno moram da priznam da sam se prilično namučila, zato što ovaj prostor je božanstven, mnogo je lep, ali nije zgodan za postavljanje toliko različitih dela zajedno. Narodna biblioteka Stevan Sremac je jedno veče posvetila japanskoj kulturi. A saznaćete i ko u Nišu piše haiku poeziju. Haiku poezija je uhvaćeni trenutak, tren, ono što vas inspiriše, ono što vidite u trenutku. Tako da sam ja uhvatila te trenutke, stavila ih u knjigu, a takođe i stavila fotografije koje sam na putovanjima u Japanu slikala sama. Jeste popularna, ali malo se primećuje u odnosu na 90. godine kad je bio jedan veliki bum, da kažem, interesovanja, da se ne bi uplitali politiku koja nas je upropastila. Mi smo onda obraćali pažnje na te sitnice, na te iz prirode ili iz života, kojim se opisuje u 3 reda sve što vidimo i to je bilo neko olakšanje. Sada je već nešto malo manje interesovanje, ali kao što vidim po posvećenosti sada ove večeri ima dosta mladih, pa valjda će biti i dobro. Prošle godine sam ja izdala moju prvu knjigu haiku poezije, a s obzirom na moje veliko interesovanje za Japan i na redovni i česte odlaske u Japan zbog prirode mog posla i zaljubljenosti u Japan, odlučili smo da u Nišu organizujemo, odnosno krenemo sa japanskom večeri. Prošle godine je bilo prvo japansko veče u Nišu, a ove godine drugo i nadamo se da će to u stvari, duboko verujemo da će postati u stvari tradicija, nešto što će se održavati svake godine. Ovo je već 14. nagrada koja se dodeljuje, 14. nagrada za istaknutim pojedincima grada Niša, znači koji su dali neki doprinos u svojoj profesiji i doprinos celom gradu. Među dobitnicima ove nagrade istakao bi neke sportske radnike kao što je Zoran Živković, kao što je trenutno dr. Pejčić, hirurg, Dragana Sinobad, Divnica Pešić, Ivan Miljković, odbojkaš, prošle godine Lidija Mihajlović, koja je naša čuvena, bavi se streljaštvom.
Ove godine je dodeljena nagrada Milici Todorović, kustosu Galerije savremene umetnosti, koja je u stvari završila istoriju umetnosti i dala jedan veliki doprinos gradu Nišu i ne samo širila tu ideju na ostale grade u Balkanu kao što je Skoplje, kao što je Sofija. I komisija koja je bila ispred Rotary kluba Niš smatrala da njen rad treba na neki način verifikovati i treba takve istaknute pojedince kao što je Milica Todorović nagraditi i jako je to u sferi kulture, tako da je laureat ove godine pripao njoj za rad, u stvari to nije rad za ovu godinu, nego za dosadašnji rad koji je prisutan u ovom gradu. To je pre svega nagrada za struku, posebno mi je zaista drago i čast, s obzirom da dolazim iz sektora delatnosti koji je pomalo, možda generalno gledano u drugom planu, iz nauke koja je relativno mlada nauka, ali mi je drago da neko je to prati i primećuje rad kustosa i zna značaj istorije umetnosti kao nauke. Za mene lično velika satisfakcija, velika motivacija i podstrek za neke buduće profesionalne aktivnosti i angažmane. Moram da kažem da sam nakon završetka studija imala nekih prilika da ostanem u Beogradu i radim, ali sam odlučila da dođem u rodni grad, nadajući se da ću moći da doprinesem nekom prosperitetu grada, tako da ovu nagradu doživljavam i kao znak da sam na dobrom putu. Ljudsko društvo nije ni raj ni pakao, jer se u njemu nalaze elementi jednog i drugog. Alfred Hitchcock. Vidimo se i sledećeg petka.